Dos kos tin ku ta preokupá mi di nos studiantenan di Boneiru ku ta ayanan. ZVK a laga sa ku nan no ta bai sigui supsidiá òf paga nan zorgverzekering mas ayanan, ku nan mes tin ku pag'é. Di e poko sèn ku nan ta haña di studiefinanciering ei, mi ta haña ta inhumano pa bai eksigí di un studiante ku ainda tambe e tin ku bai paga su propio zorgverzekering ayanan. Zorgverzekering, nos tur sa, na Hulanda no ta barata. Nan a laga sa ku si tin zorgverzekering di 15 euro, 20 euro pa luna. Ta kiko e zorgverzekering lo ta paga? Ami no por imaginá mi ku nos akinan lo por sinta trankil, sabiendo ku nos yunan aya bandanan di oceaan, kaminda ku bo ta leu fo'i kas, si algu pasa bo, kon bo ta bai handle? Si bo tin un zorgverzekering minimal, ku no ta kubri kasi nada. Dus e parti ku ta algu ku mi ke echt mi ke sa di Ministerio di Enseñansa, kon por solushoná e problema aki, juist pa nos por haña e zorgverzekering toch di un forma òf otro inkorporá den nan studiebeurs ku nan tin, di manera ku tantu mayornan akinan komo studiante ayanan por ta trankil. Bo n' ta pidi pa nada pasa ningun hende, pero si algu mester pasa, bo mester ta bon prepará. Bo mester por fango e sla ei bon sufisiente pa bo por rekuperá, lanta para bèk riba bo pia. No por ta asina ku nos a sinta akinan, anto manda nos muchanan bai studia ya, anto si algu pasa, muchanan no ta bon prepará pa por handle e situashon. Hartstikke tegen.